Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan foutbol, dan Lig Tranzisyonnel dezyenm divizyon, match ki ti sipoze zwe ozordi ant Glacis ek Tigers pa'n zwe. Antretan, depi yer, lekip Mont Fleuri pa pe mal debrouye dan Lig Tranzisyonnel ki federasyon in organize an preparasyon pour sa nouvo sezon. Sa lekip ki'n fek ganny promosyon pour zwe dan dezyenm divizyon sa lannen, ziska ler pankor perdi okenn match, kot la zot in fer kat viktwar ek en match draw. Zisteman, zot premye draw ti yer kont St John Bosco, ki li osi pe konn en parkour preski dir parfe. Skor 2-2 i fer ki le de lekip i partaz 1 pwen ek de gol sakenn, e osi zot i termin match avek sakenn 10 zwer. Mont Fleuri an zonn sezon pase ti fini sanpyon Lig trwazyenm divizyon e ganny promosyon pour zwe foutbol dezyenm divizyon. La sa lekip pe montre ki zot promosyon pa ti en zafer lasans e zot determinen pour mont en mars pli o. Vi ki mwan mon'n ganny demande pour vin ed lekip la, sorti dan trwazyenm divizyon, in mont dan dezyenm divizyon, target se tenir pozisyon e menm sanpyona osi, sorti premye. Ziska ler sa lekip rezyon santral pa ti ankor gout okenn defet. Dan kat match zot in konsistan, kot zot in konn otan viktwar. Me eski petet yer devan St John Bosco, lot lekip ki pe fer ase byen, Mont Fleuri ti a kapab konn zot premye defet? Ti paret ki larepons ti wi, sirtou letan sa lekip St John Bosco i enpoz zot dominasyon, kot la zot pran kontrol total e zot pros pour konfirm sa avek en premye gol. Letan ki free kick Kieran Lafleur pou ganny tire lo laliny par keeper Mario Banane. Mont Fleuri ti sanse pour pa vwar zot deryer dan sa match, kot ziska ler zot pa ti ankor fer gran soz pour menas gol zot oponan. Me 2, 3 minit pli tar, zot pa ti sitan sanse, letan Lafleur i flot sa free kick byen menm, Jules Rapiera ki ti san markaz i sot pli o ki tou, e son flik pour bat keeper Banane, la St John Bosco ti devan 1-0. 10 minit pli tar, sa lekip an rouz pour double zot lavans, ti ankor lo en lot free kick, shot Terry Lesperance pour deflekte lo Amadev Denise e tronp keeper Banane, la St John Bosco ti byen an komann. 2-0 ti'n kapab vin 3-0 toudswit apre, letan ki Rodney Rose i trouv Carson Britis, me li pour met son header akote. Toudmenm, si Mont Fleuri ti pou'n redwir skor, ti'n devret lo sa dernyen aksyon premye lanmwatye, me bann defanser ti la pour tir danze, ki fer St John Bosco pour antre dan vestyer avek lavans ase konfortab 2-0. Dan dezyenm lanmwatye, Mont Fleuri ti pe mazin aranz keksoz e gard zot rikord parfe, tandis ki St John Bosco, li, ti konnen ki en trwazyenm gol ti pou pli byen asir zot tou le trwa pwen. Me konpare avek premye lanmwatye, ti plito sa lekip Mont Fleuri ki ti pli determinen dan sa dezyenm lanmwatye, e zot zefor pour pey fre dan 58yenm minit, letan ki zot ganny en free kick zis an deor kare. La ranplasan Gilio Sizet pour lev sa enn byen menm, ki fer keeper Dwayne Ali ti napa okenn sans, la skor pour redwir pour vin 1 lo 2. Sa gol ti'n destabiliz St John Bosco, parske zot pou nepli sa lekip parey dan premye lanmwatye, e zot ti'n kapab ankes en dezyenm gol 2, 3 minit pli tar, Merino Pauline pour met son shot lwen avek target. Lo son kote, St John Bosco ti'n kapab repran zot lavans en gol dan 70yenm minit, me menm avek en pe difikilte, keeper Banane pour met lese Jean Yves Ernesta anba kontrol. Apre ti tour Mont Fleuri pour al lo ofansiv, kot la zot ti'n kapab met skor egal, me zis regard finisyon Raphaël Jacqueline. Me sa lekip an zonn pour finalman ganny sa gol egalizasyon dan 82yenm minit, letan ki Jules Rapiera i fer en fail pass, la Jean-Luc Cat i larg Gervais Croiset, ki li pour bat keeper Ali ki ti'n kit son gol, apre bann defanser pour fer skor li 2 partou, la ti selebrasyon dan kan sa lekip Mont Fleuri. Ti napa ankor gol dan sa match, me le de lekip pour termin match avek 10 zwer apre ki refri Bernard Camille i fer marse son kart rouz pour sa lensidan. Donk, draw 2-2 i fer ki le de lekip i partaz 1 pwen, de gol, ensi byen ki termin match avek 10 zwer sakenn, ki fer zot gard menm rikord. I pa'n malen, sirtou premye half, nou pa'n tro byen zwe. Mon santi li koumsa akoz nou ti annan en problenm zwer, enn retar, ou konnen, dan travay. Me selman apre dezyenm half, sorti 2-0 down, nou'n rearanze, nou'n koz ek zwer, zwer in konpran, e nou krwar nou'n fer lesansyel la, nou at least nou'n draw. I enportan la. E zisteman, mon pou dekrir en pti pe performans lekip dan sa tournwa tranzisyonel la, ziska prezan zot pa ankor perdi okenn match. Well, i pa move, me selman nou sel dezapwentman la, se sa laplenn kot nou train Mont Fleuri. Parler nou bezwen rod bann bout pour nou train, vi ki Foresters i train en kote. Prezan la nou main problenm se training la, venue training. Touzour foutbol, demen 5h30 lo Stad Linite, dan match Lig Tranzisyonel Premye Divizyon, Victoria City pou rankontre Saint Michel. E demen osi, match Lig Trwazyenm Divizyon Tranzisyonel, i annan Mont Buxton Veteran ki pou zwe kont Beau Vallon apartir 6h diswar lo Stad Popiler. Apard bann proze Zimnaz Victoria, hall zimnastik, Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, i annan plan fer en landrwa pour bann bokser antrennen osi fer zot konpetisyon. Sa propozisyon ti deza lo latab e aprezan i reste zis pour realiz li. Responsab bann proze, Denis Cesar, in dir ki zot pe mazin osi fer en landrwa pour bann diferan stil karate fer zot lantrennman ek konpetisyon. Sa proze pou materyalize apre ki zot in fini travay lo en plan. Pour le moman, lefet ki laboks in annan sa dezir toultan pour retourn anvil kot zot in ete, kot zot in fer pa mal sikse, e zot in realize pour dir ler zot in bouz isi, baze lo distans e tou sort kalite problenm, e sa landrwa osi kot zot ete i ouver, i annan, zot soufer kantite avek vandalizm. So, zot in deside retournen, e la nou pe travay, parey ou trouve dernyen fwa ti vin Victoria Gym, pour zot retournen. Sa proze li menm li ki ti annan, i ti annan pour fer avek laboks, osi karate osi ti sipoze ganny en landrwa isi. Pour le moman, nou'n met sa on hold, ziska ler nou prezimen nou ava bouz laboks anvil, epi nou a gete ki lespas i annan, e si karate li menm li, i annan menm dezir pour annan en landrwa separe, akoz karate i en spor laboks, i en spor konba. Laboks osi i en spor konba. E i annan en kantite de nos jours spor konba ki soufer avek landrwa. E mon pa krwar i kredib oubyen i annan sans pour gouvernman envestir en kantite milyon roupi, kree en kantite fasilite separe pour diferan disiplin konba. Akoz ki gouvernman pa kree en sel landrwa, en sel fasilite pour kapab manage tou spor konba. Non selman pour lantrennman, me osi pour konpetisyon. Sa lide i antet e mon pe travay actually lo en konsep pour nou kapab dan sant lavil, annan en landrwa santral ki kapab rezoud sa problenm ki spor konba i soufer akoz. Si nou focus zis lo karate ek laboks ki bezwen landrwa, nou envestir X amount milyon dan de landrwa diferan, me selman nou still annan bann lezot disiplin konba, nou annan jiu-jitsu, nou annan Olympic Wrestling, nou annan MMA, nou annan Brazilian Jiu-Jitsu li menm li, plis Taekwondo, Combat Jiu-Jitsu. Tou sa bann dimoun, i annan ki lo nivo enternasyonal, in anmenn en kantite sikse, me selman bann dimoun pe soufer, pe train deor, pe train dan bann landrwa ouver ki pa conducive pour sport. Mon mazinen dan bann lannen ki pe vini, si bann disiplin konba i zwenn ansanm li menm li, nou kapab fer en kantite sanzman dan zot sitiasyon. E sa i pou neseser. Mon konnen disiplin konba, sak dimoun i tant pour ris pour li. Mazinen ki endividyel, mon sport i diferan pour ou, me selman i menm zafer, disiplin konba i disiplin konba, e i neseser plis ki ler. Pour nou, si nou anvi relev disiplin konba Sesel, spor konba an zeneral, i neseser pour nou annan en sel landrwa ki tou spor konba i kapab antrennen e nou kapab fer konpetisyon osi. E sa i neseser. Nou kontinyen avek basketball, kot ozordi ti annan premye match final pour bann lekip Premye Divizyon, kot la Beau Vallon Heat in fer viktwar 98-96 lo Premium Cobras lo Palais des Sports. E dezyenm match final pou zwe semenn prosenn. Fodre dir ki sa final pe deroul lo meyer trwa match. Ebyen, sa reportaz in anmenn nou a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.